Carnales, ahorita me siento súper alivianado, porque si recuerdan hay un video donde he estado batallando con ese motor. No tienen idea el dolor de cabeza que me ha causado. Cambiamos este motor, ya lo había mencionado en otro video, porque tiene rebaba en la parte de abajo y estaba consumiendo anticongelante, ¿verdad? Y tenía otros sensores por ahí mal instalado, tal vez, no sé. La cosa es que por eso lo decidí cambiar. Ahora instalé el otro motor y no saben el dolor de cabeza que me dio o me ha estado dando hacer lo que trabaje parejo. Revisé bobinas, revisé inyectores, revisé sensores de cigüeñal, sensores de árbol de leva, el solenoide de enfrente del BBT, atrás en el escáner. Lo único que me marcaba en el escáner era solo un código, Random Misfire, nada más, no más. Random Misfire en el cilindro 1, 3 y 5, la de este lado. De aquel lado estaba bien. Tuve un problema ahí con el manómetro el otro día y ahí se los comenté. Este carro, definitivamente, con ese problema que tenía, estaba yo decidido a renunciar, a terminar, no más mecánica para mí. Me sacó tanto dolor de cabeza, una semana de pesadillas, y hoy decidí seguir revisándolo. Ese carro tenía que haber estado listo hace una semana, pero no lo podía terminar, no lo podía entregar porque tenía misfire de este lado. Ahora, ¿qué pasa? Le revisé compresión, bien, gasolina, podría haber sido gasolina, inyector o algo, pero revisé todas las bujías y ninguna bujía salió mojada con exceso de gasolina. Entonces no es por ahí. Le cambié la válvula del push valve por si acaso no estaba funcionando, porque también ocasiona misfire, nada. Chequé los sensores de oxígeno, nada. Los catalizadores, en ocasiones cuando está tapado, hace ese problema. El detalle es que estos catalizadores están libres, no están tapados, o sea, no hay problema por ahí. ¿Qué más le busco? La computadora. Si fuese la computadora, me marcaría en el escáner algún problema de conexión. No tendría chispa, tal vez, o algún otro detalle, pero no tendría problema en los 3 cilindros de un solo lado, ¿verdad? Básicamente tendría algún otro detalle por ahí. Revisé todo lo eléctrico, revisé todo y definitivamente nada. El problema para mí era de que no tiene catalizadores y no podía decir que eran los catalizadores porque no tiene catalizadores, ya están libres. Hoy lo último que estaba revisando eran los sensores de oxígeno y decidí remover uno. Decidí remover un sensor de oxígeno. Y miren al desgraciado, parejo, como si nada hubiera pasado. Tenía yo la pesadilla y dije, yo voy a renunciar de este trabajo, ya no quiero más. Porque todas las lecturas en el escáner me lo marcaba parejo, todo, no había ningún desorden en cuestión de sincronización, árbol de leva, es el sensor del BBL, todo estaba en orden. Y miren, ningún misfire. En el 1 tenían los misfire, en el 3 tenían los misfire y en el 5 tenían los misfire. La cabeza de aquel lado. No tienen idea lo que se siente poder solucionar un problema como este. Ay Dios. Y Panchito, relajado. Bueno, carnales, espero que este video les sirva. Hay mucho ruido aquí ahorita, pero ojalá y les sirva bastante. De que no siempre es lo que parece, ya que este viene siendo tubería directa y está libre los catalizadores, y aún así tengo un problema. Ahora tengo que revisar qué es lo que sucede en la tubería de atrás del catalizador hacia atrás, qué es lo que está sucediendo ahí. Algo está sucediendo, algo está tapado, no sabemos, pero bueno. Listo, carnales, ahí estamos, cuídense.